M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mulungu wanga, ndabweranso kwa inu madzulo ano, ndipo ndi chithandizo cha Mariya Virigo Woyera ndikuthokoza inu chifukwa cha zaulere zonse mwandipatsa lero. Ndikhale chete ndikumbukira zabwino zimene talandira lero. Ndikumbukirenso machimo amene tachita tsiku la lero. Mulungu wanga, ndili ndi chisoni pokumbukira machimo onse ndachita lero, koma ndikupempha chikhululukiro chanu. Amen. Mulungu adatenga dothi, adapanga munthu, adapanga munthu chithunzi chake. Ndikulandireni nonse amene mukundimvetsera pano pa Tiyankhuleni Ambuye, nthawi yachidzulo ndi Ambuye lero Lachiwiri. Lero tikupitiza mfundo ya ulemu wa munthu, the dignity of the human person. Moyo wa munthu umayenera kusamalidwa kuyambira pomwe mbewu yapangidwa m'mimba mwa mayi mpaka tsiku limene Mulungu angalole kuti achoke pansi pano mwachilengedwe. Moyo umenewu umayenera kusamalidwa bwino. Mpingo umakhulupirira kuti ulemu wa munthu ungathe kutetezedwa, ndipo pa dziko lapansi moyo utha kukhala wabwino ndi wokoma pokhapokhapo ngati maufulu a munthu ndi maudindo alemekezedwa. Munthu aliyense ali ndi ufulu wokhala ndi moyo, ndipo moyo wake wabwino ndiponso zinthu zomuyenerera pa moyo wake. Ufulu umenewu umaperekanso udindo kwa munthu aliyense wolemekeza moyo wa ena ndi kuonetsetsa kuti nawonso ali ndi zowayenerera. Tikamawerenga Levitiko mutu 25 ndime ya 35, timauzidwa kuti m'bale wako akakhala wosauka ndipo sangathe kudzisamala, iweyo umthandize. Uzikhala naye monga ngati mlendo ndiponso monga ngati munthu wokhala nawo kanthawi. Inde, nthawi zina timanena kuti izi ndapeza ndekha mwaluso ndi mphamvu zanga, koma tikumbukire kuti Mulungu polenga adayamba kulenga katundu wa dziko lapansi, pambuyo pake adalenga munthu. Adalenga munthu ndi kumpatsa zonse zomuyenerera. Adapatsa munthu ulamuliro pa zomwe adazilengazo. Lero pakati pathu pali ena osauka chifukwa pa ulamuliro omwe udaperekedwa kwa munthu, chilungamo chimasowa pakagawidwe. Anthufe sitipatsana mwayi mofanana. Ena alipo amachuluka mphamvu nkumadyera ena masuku pamutu. Ngakhale kuti United Nations idasindika maufulu a anthu pa dziko lapansi pa 10 December 1948 ku Paris mdziko la France, mpaka lero lino izi mwambiri sizikutsatidwa moyenera. Papa Francis mkalata yake yotchedwa Fratelli Tutti chigawo cha 22 akudandaula zimenezi. Ichi nchifukwa chake mpingo umalimbikitsa kuti anthu tidzipanga chisankho chapadera chofuna kuthandiza osauka, preferential option for the poor. Izi sizitanthauza kungowapatsa thandizo lero anthu osauka, koma makamaka kuona chimene chikupangitsa kuti anthuwa akhale osauka ndi kuchita chotheka chilichonse kuti tikonze zimenezo kuti umphawi wawo uthe. Mulungu adalenga mwamba, adalenga dziko, adasiya zonse manja mwa munthu. Nkhani ya Lazaro ndi munthu wolemera, Luka 16 Vesi ya 19 kulekeza 31 ndi chitsanzo chabwino cha udindo wa munthu kwa osauka. Munthu olemera uja sadachite chisankho chothandiza Lazaro mmoyo uno. Kumoyo wakumwamba zinthu zidatembenuka. Olemera uja adali mphawi ndipo amafuna chithandizo cha Lazaro. Timawerenganso pa Luka 9 vesi ya 10 kulekeza 17. Ophunzira adawuza Yesu kuti anthuwa awuzeni adzipita akapeze chakudya m'midzi ndi m'milaga umu, chifukwa ife sitingathe kukwanisa kuwadyetsa. Koma Yesu adawuza kuti inuyo apatseni chakudya. Mpingo umaphunzitsa kuti munthu aliyense ali ndi ufulu wokhala mgulu la anthu, kumalimbikitsa moyo wosefukira kwa aliyense, komanso ali ndi udindo wothandiza mugulu limene alilo kuti aliyense akhale ndi moyo wosefukira. Gulu loyambirira ndi banja. Banja ndiye mutu wa gulu lililonse la anthu. Moyo wa munthu umaumbidwa m'banja. Choncho munthu aliyense ali ndi ufulu wokhala m'banja labwino ndiponso lopeza zonse zoyenerera kuti moyo wa aliyense utambasulidwe bwino lomwe. Papa Paulo wa 6 mkalata yake yotchedwa Populorum Progressio, chitukuko cha munthu yense, imene adalemba 1967, adanena kuti poyang'anira za munthu tionetse kuti chitukuko chisangokhala pa zachuma chokhayi, koma kuti atukuke mu zonse: moyo waukhondo, maphunziro, chikhalidwe, chuma, komanso moyo wauzimu. Kodi amene ali ndi udindo umenewu wopereka moyo wosefukira kwa aliyense ndi ndani? Anthufe kapena boma? Boma lili ndi gawo lake lalikulu, komanso ife anthu tilinso ndi udindo omwewo paliponse pomwe tili, komanso munjira iliyonse imene tingathe. Kukonda Mulungu wanga ndikukondani ndi mtima wonse kupambana zonse, chifukwa ndinu wabwino ndokondeka ndithu. Ndikondanso anthu onse monga ndidzikondera ine ndekha chifukwa cha inu. Amen. Mutiteteze Atate pamene tili maso, mutisunge tikagona, kuti ticheze ndi Ambuye Yesu ndiso kupumula mwamtendere. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Ndiwe, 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 ndiwawe. Ndiwe, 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 imbawe. Mulungu adalenga zonse, adalenga zonse, adasiya zonse.